Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente Homerci Corps halo lansamentu ba jardín iha Kampu Alor, hanaran Jardín Domin. Lansamentu ba Jardín Domin iha Kampu Alor, Dili, ne'e hala'o iha tersa-feira, loron 17 fulan Maiu tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente Deometro do Amaral de Carvalho ba jornalista sira hateten, Jardín Domin ne'e realiza liuhusi kooperasaun entre Sentru Edukasaun Informasaun Ambientál, Homerci Corps, hodi kombina programa Jardín Domin no Open House. Governante ne'e mós dehan apoiu sira-ne'e atu hatutan Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente nia limitasaun. Tinan-tinan Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente nia orsamentu jerál ki'ik, maibé sempre reforsa uitoan ka barak bele halo rekursu ne'e di'ak liután. Ohin iha fatin ida-ne'e, kooperasaun Sentru Edukasaun Informasaun Ambientál ho Homerci Corps, hodi kombina programa rua dala ida. Fatin ida-ne'e rasik ita transforma tiha hanesan open house. Open house ne'e, ita-nia liafuan simples karik dehan be espasu ba aprende nakloke. Hodi estudante sira husi eskola sira bele mai aprende oinsá bele halo resiklajen, oinsá bele moris amigavel ho ambiente, konseitu tratamentu ambiente simples iha fatin ida-ne'e. Entretantu, Vise-Jerente Projetu Inisiativa Reziliénsia Urbana Maloa Dili, Mercy Corps, Osia Salu hateten, lansamentu jardín matak iha suku Maloa ne'e hanesan parte integradu ida husi projetu Mercy Corps daudaun ne'e implementa ho naran Inisiativa Reziliénsia Urbana Maloa. Atividade lansamentu jardín matak suku Maloa ida-ne'e hanesan parte integradu ida husi projetu ida ne'ebé maka Mercy Corps, ajénsia Mercy Corps, agora daudaun implementa ho naran Inisiativa Reziliénsia Urbana Maloa. Projetu ida-ne'e hahú iha 2020, lansamentu ofisiál, iha 2021, foin hahú atividade balu, no ohin loron ami halo tan lansamentu ida kona-ba kompetisaun jardín matak ida-ne'e. Ne'ebé maka partisipante ba kompetisaun ida-ne'e sei kobre suku neen, suku Dare, Vila Verde, Bairru Pité, Colmera, Motael no Kampu Alor rasik. Vise-Jerente ne'e hatutan, projetu Maloa ida-ne'e implementa espesífika iha Dili. Iha Mota Maloa, Bairru Pité, Dili, komunidade husi suku neen sai na'in ba projetu. Partisipa iha lansamentu ne'e autoridade munisípiu Dili, xefe suku, profesores, estudante no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.